Hagi tini Sha Ranjit bini Facebook account no bo tini post khlaijao ka Bangladeshi illegal immigrant nong no tuyi je chini Tiprasa kabangma MDC EM MLA rok je omono tuyi je o Bangladeshi illegal immigrant no tuyi kok sayangi tongmani kabangma sikurung rok tai wanji bo song rok se o illegal immigrant nong ni bagai wanji news rok se sapugi tong ka norok tamani bagai kok thaisa sayanai bo tini kaisa question khaike Tiprasa kabangma leader rok no tai kabangma Tiprasa sikurung tai kabangma je Tiprasa leader tongmani MDC EM CM te MLA Tiprasa leader tongne rok tamani bagai siring hne kok Swngkha bo o je Bangladeshi illegal immigrant amano tei tam kok tisaya je Tiprasa ni kabangma je leader tongne rok CM EM MLA te MDC tongne rok borok jingjalo kasanani kirjagei kabangma je phatar hasteni je Tripura hawo raja se tika hapaine rok ni bagai kok saya ngi tong borok jingjalo kasanani bagai hne bo saka post khlaye hage amoni bagai no phatar hasteni je Bangladeshi illegal immigrant Tripura hapaimani tebo burung hapai tongo borno muthagi meya hne sawo tomani bagai male Tiprasa rok kok sanai se krai o Sha Ranjit chong hai rok saichung sawi tong hne le bini khorang busuk thangnai tongba dol khai chiri kholai je a kok no sagakai tebo soginai hage amoni bagui no bo loginayo Tiprasa rong no hage Tiprasa je leader ni tongne rok borok kirijagi dana tomongi sayangi tong amoni tuino bo Facebook rok post khlaiye sawi tongo koi tongo je joto Tiprasa leader tongne rok norbo kok sadi amono tui kok ti sadi je Bangladeshi illegal immigrant hapai tongphaimani hayanga ke kok ti sayanga kai tebo habnai ni samani bini kok mo tenga kai hagen norok amono nugimang hana bo sasung amsaka kok ti sama baise kabangma national media rok phanong tung je Tripura ni media je kabangma je media house ni bising tu nyom bini bagai kok ti sajagi tong bo Bangladeshi illegal immigrant ni ti kok samani o Tripura hano hage amo article bo kabangma sijaka news ni bising tei kabangma newspaper ni bising bo sapuk jaka je bo Bangladeshi illegal immigrant rong no o jaga ni tamani bagi inquiry khajige tamani bagi romjagi hne Tripura ni kok no bo samani Tripura Bangladeshi illegal immigrant faimani kok no hake amoni bagino Bangladeshi illegal immigrant kabangma Tripura burung hapai tonghaimani amo Sha Ranjit bo chawo bo area kabangma je chini ADC area thai Swngkha autonomous district council amo 6 schedule ni bisingo tong chini ADC area angkha omonga kai je ST rong ni bagai schedule tribe rong ni bagai reservation khlaja kaisa jaga je o jaga ni culture no je kmaya tei o jaga ni je ST rong ni je culture rok bongni je chamung numung bongni kabangma je thai jaga rok kmaya tei borno oro protect khlainani bagai 6 schedule hayake ADC slamjang mani hake haipana so o jaga o kabangma thai omo kaisa mung hne je gri khamo lekhawi se kulpali haji war thupsa bangmani kabangma thai jaga na amte hake je non ST rong o jaga o illegal no hne hinai mano tamani bagai male omo kuno rai jao se gre je non ST rong o jaga o tongnani o district council hake 6 schedule slamjak je ST rong ni bagai hake o jaga o illegal borok jaga kobjo khlaiye je forest land hne tonijak o jaga o borok tongai je Tiprasa rong ni tongthai tongmani amo segi khijago tomani bagai himale Tiprasa rong ni kha jaga ni kagos krei je land allotment khlaijagya borok no hoye kabangma je bongni borok rok NGO slamai kabangma borok NGO dal bidal slamlai borok sarkar rok bai kabangma je hapango tongnai rok bai kok sawai borok no o jaga o thai rijagi tongo hake chini Tiprasa rong ni je o jaga ni thai ni mung slamjak rok je pata hne tongmaro amrok haino mung simising tongshu tomani bagai himale kabangma Tiprasa rong ni yago tabuk pata tongi tongphano bongni thagoni bumungbai bongni batoni bumungbai age bongni bumungbai phana jago land allotment krei bongni jagani busuk kani busuk ari amokon phanche krei age bagi saimana bini jaga hanai amoni bagai no chini Tiprasa rong ni bongni jaga bongni bagan bongni nok thai tongmani jaga boro huk khlai chamani bini nana thagusong bini ama bamusong huk khlai chawi ora jaga khlai klangmani bongni thai amorok joto kmawi tongbai khapakso bukso jaga o tomani bagai himale bongni jagani kagos sikring hake amo forest na andaro thangi fainai hake forest na andaro hngaka amo forest land hake amo forest land klai hake kabangma je NGO tongnai rok je bongni borokni amo a jaga o hapangbai gdalai bongni borok ayangnani 5 bosor kajak 6 bosor kajak hayaka kutung phano rangkisa roi o jagani citizen nawi kabangma aadhar card pan card bank account ration card rok slamai bor o jagani citizen ngmani yagulo a jaga borok ri rijago hake
jaga ready jakamani no borok no jaga ni documents lamai ro borok jaga ni malik ngi thango haike amte hinga ke Tiprasa rong kai mukhiting phalai chai tongna nangsinai jaga o bongni to shahor ni thanga aro burung phaimani bage develop khlai khika hapang rok chobawoi NGO rok chobawoi haike chini Tiprasa rok ka jaga o mukhiting phalai chai tongsina nangnai borok ka kotor building mall lok slamai dugan kotor slamai chini kai mukhiting phalja haike amte ke chini jaga kabao chini identity kabao chini Tiprasa rok kai thancha krai thancha bolte nang thancha tongai bunyu bunan tongnani ya haisi thancha klai tongai je Tiprasa rok ni mantai soktai rok je chini Tiprasa rok ni bisingo chaya khlaijak tongmani je chungno ukulugo horjagi tongmani samung no chung amani against chung protest ma khlainai raidani bisingtui haike chung chini je mantai soktai no chung kiriawoi chung amono sanan nangnai je chungno hamya khlaijak tongmani amono chung kokti sanan nangnai kiriawoi chini post no kiriawoi chini je kono samung khlai tongmani amono koknani kiriawoi hayang hagai bangma burung hazar lakh ayang nani borok phai Tripura andikena tongi tongpanai tuma man bage himale ayang Gujarat phasing rogose Delhi phasing rogose hazar 6000 4000 manjak tongai Tripura to lakh no manjak sine bile amotai sana se nangle haji haike amono saronji chabani kubuni je Tiprasa leader rongno bama joloi samaya je borok thancha khlai je Tiprasa rongni manta sokta rongno tabo amte haike deprived khlaijak tomani je illegal immigrant phaiye je chini Tiprasa ni culture ro kmana nai tomani je chini Tiprasa ni jaga tongthai jaga rok amorok sekjagi tongmani je chini Tiprasa rongni percentage rok amo borok phaiye o jaga tongthai tongoi borok o jaga ni citizen ngaka bongni percentage bari oi chini percentage komi kaka chini je facility mani tongmani je chini manta sokta je chini edisi tongmani amorok joto komor banye je chini Tiprasa rok kmawi thangnai hini bo amte haike kok suri tongmani je Tiprasa rok no amono kokti sari hini samasi haike amono kokti sanani ngagai kaisano lama je Tiprasa rok joto miliwe je Tiprasa kwbangma leader tongnai ungthung MDC EM MLA CEM Bangladeshi Illegal immigrant rokni birodi bongni against kokti sanin nangnai je borong no inquiry khlaiye je Bangladeshi rok busuk habai tongkha bong no o jaga romui taisa phirok hornani amti haisi manai tomani bage himale nor nugunyo tongna en Gujarat tai Delhi rok bo amti haino khlaijagi tongo haike chino rok tamani bage khlaijagi angnai chino jaga sutebo Bangladeshi tinidi gurukja haike Bangladeshi ayang Gujarat Rajasthan tai Delhi rok manjagi tongmani kwbangma burung biang tiki thangi manjagi yang Tripura North East yang West Bengal tinyo borok ongkori thangi manjagi nyabele ake o jaga o borok teibo kwbangma torok nai tomani bage himale omonto teibo gana borok o jaga o soho sungjago ake amoni bage ni oro torogei o jaga o 100 jon torok khaka ayango 5 jon choguyo ake o jaga busuk bangkhana wanchugni sida eng 6000 7000 manjakake ake chini Tripura bo 100 jon 200 jon Bangladeshi illegal immigrant hapai kai 5 jon 10 jon hai manjago amsu rokse ake tai rong ga biang thangbai amo terep ka habaye je borok agent nawoi borok chino o jagani citizen nawoi kwbangma aadhar card bank account kwbangma pen card ok slambaye voter id card slamoi borok o jagani citizen ngi payo borok o jagao vote nani bage right mani paikha hasi hake amorong no nugunyo saronji chongna kai kwbangma je Tiprasa leader tongna rong no koi tongo kokti sari bobai baksa nei bo tisai tongmani nok jotono nugui tongna bo assembly bo omnoti kokti sai tong bo tabuk bo India ni home minister no bo letter yafari tongo omnoti bo tabuk bo Facebook ni bisingti bo kokti sawino tongo haji Delhi no tuma hamale o Bangladeshi illegal immigrant omo nasigi tongjangnai liya kwbangma burung no bangi tongkha tai busuk bo o jaga bo je document krai je o jaga ni citizen manjagya je o jaga ni aadhar card pan card voter id card slamjagya busuk tongi tongna o jaga o Bangladeshi riska chalugui tongo kwbangma business khlai tongo dogan khlai tongo manui phalai tongo para gurugui Tiprasa rongni haike amte hai kwbangma busuk tongna borok citizen manya ko amtui haike amorok jusino Tripura ni citizen mani thangake India ni citizen mani thangake Tiprasa rongni bwtui no amwa chugina nai saronji chong chini Tiprasa ni leader kaham borok ngake wan chugi nai tongo amni bagini o kok sawi tongo bar haike amani bagini Tiprasa rok joto thanjak ngei
Tiprasa leader fanang tung kebangma omoni tui bo chung kok ti sanin nangka kebangma wanji bo songrok bo omno tui chajak yang tung ta Tripura ni norok naifano naidi borok omoni tui kok sawi tung je Bangladeshi illegal immigrant manja khamani no borok o comment ni tolo borok news relai tung layo omno tui borok a news ni tolo bo kebangma wanji bo songrok chajak ya borok no tese phiro khori ni salai tung layo hage borok sa amdike chajak yang tung kai Tiprasa rok tamani bage kok thaisa sama kari no omno tui hage ani hinga ka amasu wanchung mani phayo hage am tikheno saronji chongbo wanchung na amani bage no kebangma wanji bo songrok se kok sawi tung bongni news se kok sawi tung kebangma wanji bo songrok se sawi tung ka omno tui je public rok hage tamani bage Tiprasa rok kok saya Tiprasa leader rok kok saya omno tui kok thaisa bo tabu bo saya ko hnei bo bini Facebook o post khlayo hage noro amno tui tom sanamu chung comment bisinti ki saimano je Bangladeshi illegal immigrant ayang bairao se rutugi kari uitong ke Delhi hairogo Gujarat hairogo chinor boda kari na nang nor comment bisinti ke shahar de hage o Ranjit ni kokno norok nara nangjak comment bisinti ke shahar mano hage noro video na sajake like kladi tai subscribe kladi share kladi bell icon click khadi jepur katal video dawo nong noro nubeke sognyane bage hage jotano kaham tongbai di hambai khulumka